Amaya enseyemo niongo kwariganite chake korwase kaunti ya Kisii agwase amateyemo korwase kenyoro kia Kenyerere yogotoka Sameta yasabire serikali nabaiga abasamaria bayawesani gati nakobakonya eryo korusia omubere bw'omusibati oyomo oyobeteka gusira obugima bwaye kara sense ya Saudi Arabia asibaganire gokonywa eryo goikyo omubere yo imense ya Kenya eryo komwenya muri kyoito Josephat Amisi na twariganire tyorobotero rwasenchira yobwikiranu. Abamenyi ibekenyero kia Kenyerere ime ya Sameto nigo bari no moichano no gukumia konene magega ya barabu kuganya umubere bw'omwanchu obo nyagosira na omibarongo isabo konyarete ko bagagosiriria obugima bwaye asensi ya Saudi Arabia konyara ko bogotaika asensi ya Kenya no nyamaga ya barabu gotebigwa ng'omubero yo nigo oringe onyara ko bagoika asensi ya Kenya ewiki nyara ko bagigweta akaenda Saudi Arabia kuigeria abana rene no abere kuri Saudi Arabia abo matukayo nzi kuri abita December bakayege tale moja akwa na abana nzi byo magana muri yeto ntenga abana nkona ba akwa na abana boyitane kama mu maboko biya ono ngire tegero katarasta ono roboti ngana mu tayo kama ku ono kuri talasita wanye weekend madeni wali ripoti isi mikalima ejia bachen ya itika yoka mwiso on tukate yuwana Naomi no obeki membasi aja Kenya ndo agenda weka bosumu na tukatema ya koraganyika kubatekana nangna biara nyagosira Naomi ibarongo yo nyarete ko bagakurwa ense ya Kenya guchi Saudi Arabia omwako nyara ko bagogweto mutenyo December nigo anyara ko bagagusira ubugima bwaye tariki 5 nemo na wikira boniga pranyora lichibuli abene eliri ko baenekeria nga omobero yo onyagosira no nyara ko bagogoikaga iga asengencho ya ogotinde kwa namno mwana to achaine olengo mwana bw'omonto pakabana nkumeti nantiketa abana kakengo sabe sarakali amona tara muligere liga namasana morora iga ntabo mwana no chiro ntikire gaki monkonya gaki egara abana basome sukuru munandigere tiga kakimba basakutuye bagaki abungare so wanta kuna mwachirega mama gaki abantu abaya gaki mama ngera ligocha egere go sabantu bansimpati moke nonye magiga ye family yo konyara koba gegotuka elinde nyare koba gekonyora oboene bwa basebore wikera aboniga nigo bagoteba bali gesunteime igekogera mbaranyara koba bakwenekerigwa lituko omobere oyo obwenete goikiwa asense ya Kenya twaganyira mana na twamyokamya kene ndugo yana wetana kama tugaita twaganiri obokonye no serikali yo matianya soine atokonya singi yo mwana ndo kare mumpa tuatemira twanyarire twaganyira mubero tobori one tolebi sundeime nonye nabo abamate bange mono nigo banyare ko bagusabe serikali nyare ko bagekoenekia inga yabwateranire gwetera ase embassy ya Kenya na eri ya Saudi Arabia koenekia buna omobero yo onyare ko bagoikiwa asense ya Kenya elinde bono emeroberio yo komwenia enyare ko bagekogenderera enkonya mubiro ika gero ikira nyoboke abana banyuligereri cyano bale school abamboka ne bare ne school tamali tangoro kumachorpa incho mumuroma neno naumi mama so agatakuru agachigotolike ona tiekiro kweregira ale bono mpuwa tikikura kan twale gusaba matokon rinde ikegaiga ina ntoisa nekenga okure tuamaro libe ali nankiturale ya sama kita merasa tandi igongwae matulike ngereke pokongo kwa tanyarta kuru wikiri aeta tuachira batama korone segi ngo konyaro miroyo tuasinyure toto gosaba nguna bantu be media muto assist na bana bara ibanda banene ba matiangi baba bachumbe baito era batokonya mugiro konyirusia ari Amerika na satande so bito ngonga tokonyara ko rusungo ro mata ari sokara Amerika Gogono mara biro bito manene ba matengo to bwatsie era muro biro nyara ko kiram yama
eke nakio ekerero kienga ya Nyagusira Naomi ng'a serikali nyarakobe kwere gitambukiro kia bene anene gwetera ase ewizara erie chinsa chaisiko nyarakoba gekwendeke ng'a omubero Nyagusira Naomi nyarekoba gokoretwa ase enga yabo. Kuripotera Ndizi TV kuri kaunti ya Kisii, Litherani Josephat Amisi.